Hello, phat masa in asei u, Kuki channel a 500 subscriber celebration competition ti graphic design neocha ina koi u chu tunia hi kipan ahitan, mi tampin jong in dong uvin, aban le mi tampin WhatsApp ho a an kithot pan tauvin alim sem ho na. Hiche ho chu nangin jong tunia hi nabol pat thei ahitan, aban le nathilbol ho chu ikhat na Kuki channel a upload nabol ding ahin na. Upload nabol ji ding, hichea kona chu koiya hoi pen ham, koiya hoimo pen ham, ahiloule hoiche pen hi select thei ham ti ho ahapta seh a hung ki announce ji ding ahin. Abana chu ana ve leu chun, koi tobang winner ho chu hiche tobang certificate jong kipe ding ahin na. Hiche tobang certificate jong kipe ding ahin. Aban le hiche bana chu sum 500 jong amu ding ahin. Itiham khat na a timing a confuse nanei ahile vele chun chulai 14 September a patna 12 October na, 12 October chan ahin, hiche phat tampi um nalai in, koi tobang participate nailou, ahiloule subscriber nailou, ahiloule Kuki channel group join nailou na um uva ahile, hiche bana join thei u ahi na. Aban le hiche channel hi subscribe nameh teng le, hiche tobanga hi bell icon khat hung um in ti, chong chu nameh ding ahi, hiche chu nameh lou ahile chun video thah hung ki upload teng le namu lou ding ahi. Aban le video hoi nasa ahile, achaina teng le thumbs up jong nabol thei ahi na. Hiche laiya hi itiham khat na boina nanei a, asep dan nahet lou a, ahiloule confuse na nanei ahile, hiche laiya contact number ahin, aban le hichea hi ikhat seven phone number ahin, hichea hi phone number a nei khat nom lou uva ahile, hichea kona email a kona hung nathot thei u ahi na. Hiche chu ahin, tunia kipan ahitan October 12 chan hiding ahin, koi tobang thanom tah a panlou hitin, koi tobang abol thei lou i um uva, hahsatna inei uva jongle in doh kit thei u ahi na, ichan iti bol ding ham ti ho nadoh thei u ahin. Abana hi nave kit leu hen, 500 subscriber celebration kiti in, hichea hi competition pen chu ahi ahile ipi bol ding ham ti ahile, Facebook group cover photo hiche chu bol ding ahin. Aban le winner in 500, aban le a timing ho chu ina sei jou tauvin, 14 September a patna 12 October chan ahin. Hiche laiya nave leu hen conditional khat ana kikoi in na. Hichea condition a hi, hiche competition a participate bol ho chu Kuki channel subscriber hi ngai in, aban le Kuki channel group, Facebook group ma member hi ngai ahi na. Hiche teni hi nahet them lou ahile nin doh kit thei u ahin. Het them louna ding imacha um pon. Kuki channel ahi ahile YouTube ma chu subscribe nabol ding. Kuki channel Facebook group akiti ahile, hichea hi Facebook nga chu Kuki channel ti lang nahol le chun page khat um in tin, khat chu ahile group hin tin, hiche group pa chu, hichea kona chu member nahina ding, nakithum ding ahi na. Aban le submit nabol teng le, hiche Facebook group ma chu submit nabol ding ahin, na submit teng le namin, na photo, na phone number, na address ho ngai ding ahi na. Hiche ho chu nan submit tha diu ahi. Abana ana ve kit leu hen, a winner ho chu Facebook group hihen lang, Facebook page hihen lang, ahiloule YouTube ma jongle, achai teng le announce hung kibol kit na, hung ki highlight kit ding ahi jeh chun na, hiche ho hi, iti sei dam, kipana khat hi chu na, hiche jeh chun, hichea hi a winner ho chu hung kitahdoh ding ahin, ahithei ahile, hoitah a bol diu, pan ilah diu ahi na. Abana ana ve kit u hitin, certificate jong namu ding ahin na, 500 subscriber celebration ahi. Aban le hiche laiya nave kit u hitin. For example na, for example a nahet them lou ahile hiche lai vele chun, for example kijih na, hiche tobang type ma nabol ding, hiche tobang size hung hi ding, aban le Kuki channel hitia hi hung um ding, na, a logo khel khel koi angai pon, ahivanga chu Kuki channel jao ding, aban le "Do small thing with great love" ti, hiche thuchang ho hi jao ding ahi na. Hiche ho chu jao ding ahin. Hiche chu ahin, tunia hi Kuki channel subscribe nailou na um uva ahile subscribe nana kibol loi loi diu ahin. Aban le, hiche hi kinoisena ahiloule, Kuki channel bol hon design a kibol thei poi tia, nangho in kibolsah go ahipon. Nabol nom a le nabol ding, nabol nom lou a jong le nabol lou thei ne. Ahivanga chu hiche Kuki channel history a vang chu winner nahi ahile certificate jong namu ding, aban le prize jong namu ding, aban le Kuki channel history a jong namin chong len ding ahi na. Hiche chu ahin, hiche chun, hiche va hi imacha engsetna umlou a, ahilou le koima kinoisena, ahilou le koima tesetna hung kibol ahipon, hiche ithanop nau ahilou le motivation vetsahna chu hiche video hung kisem ahin, nabol nailou ahile tunia pat na nakigong in lang, nangin jong submit nabol thei ahi. Hiche a submit na ding chu ahi ahile Kuki channel Facebook group ma chu hiche laiya chu nan submit ji diu ahi. Nichenga tunia nabol chu tunia hung nan submit thei. Hiche laiya vatne kitia hung kiseipeh ahile, hiche dungjuiya chu correction nakibol kit na, na point khang thei ahi na. Hiche chu ahin tunia iga sei thei u. Hiche hi aphat masa hon nakisei tan, tunia hi halcha hung kivel highlight kit ahi jeh chun, thanom tah in pan ana lau hitin, aban a chaini teng le hiche tobang certificate ahilou le sum mu dinga hi ana kisingsa u te na. Tuni Kuki channel ve jouse kakipana kahin phongin, akit na hiche prize certificate ho dong dingin ana kisa u te, kakipah e.